Сейчас все ученые мира, будь это французы или немцы, китайцы, они хотят публиковать свои статьи в научных журналах где-нибудь на английском языке. И он к этой дате, к поездке в Южную Корею, я говорю, собрался, сдал уже свою книгу перевести на английский язык. Он от меня просил, говорит, вы можете за 2-3 дня предисловие написать. Я написал, по-моему, да. Но он поехал туда и представил. То есть, во всяком случае, эта книга у него останется в интернете. Вот такой Ардас Хусейнович. Еще кто-то хотел, вот молодая девушка, хочет от имени этого здания несколько сказать адрес. Да. Я тогда от имени здания нашего от имени Татарского культурного центра. Сегодня, видите, прекрасный праздник. Мы отмечаем действительно великолепный юбилей Ардаса Хусейновича. Конечно, сегодня очень много слов хороших, приятных будет сказано. Очень большая трудовая деятельность Ардаса Хусейновича, включая там, он директор филиала в Сталинабаде юридического института когда-то, доцент Таджикского государственного университета, доцент Казанского авиационного института, зав. Отделом науки учебных заведений Татарского обкома КПСС, зав. Кафедры Казанского государственного педагогического института, где когда-то я тоже в 60-е годы учился, доцент Казанского государственного университета, Московский институт инженеров гражданской авиации, профессор военно-дирижерского, это по нашей части почти что, военно-дирижерского факультета Московской консерватории, Московский историко-архивного института и тому подобное. Очень долго можно перечислять, очень много страниц можно перечислять. Опубликовано Ардаса Хусейновича ряд статей по вопросам национального движения татар. Он предложил в качестве национальной идеи концепцию самосбережения науки. Вручайте, сэр. Да, и вы, да, мы огромным удовольствием от имени Татарской национальной культурной автономии, Президиума Татарской культурной автономии, лично от себя я поздравляю вас с прекрасным юбилеем. Вам крепкого здоровья. Я думаю, что следующий прекрасный юбилей мы обязательно отметим. Да, через 5 лет обязательно отметим. Иншаллах. 95-й день рождения так не каждому суждено прожить. Знать на это было вдохновение. Значит, вечно вам придется жить. Мы вас с этой датой поздравляем и желаем всех вселенных благ. И крепкого здоровья пожелаем, чтобы было именно лишь так. Ведь вы достойны много, мы знаем. Сколько вы дел сумели совершить. За это мы вас любим, восхваляем. За это можем вас боготворить. Спасибо. Юлия, да. кто-то хочет передачи? Нет, я бы хотела сфотографировать. Да, фотографируйте, да. 5 секунд. Для истории. Для истории, да. Для истории. Я Если мы идем по пути, так сказать, учреждений, надо было и, может быть, пора представить слово представителю постпредства Татарстана. А представитель Татарстана здесь заместитель премьер-министра. Вот заместитель премьер-министра, заместителя надо слушать. Это от имени всего Татарстана по существу. Ближе подойду. Мында татарча, урысча сөйлермен де. Білген тілде сөйлермен. Татарша керек. Нешеге айтесіз? Мен бүтін Татарстан есімінен Равиль Калимович есімінен келдім. Равиль Калимович біздің қазір бүгін Парижда Альянс Татар Европы деген ұйышманың съездында. Ол меңа құштымында келіп.
Бұл бик зур елді қатнашырға, сіз білесіз, біздің татарлар паявына етемелер, Антарктидада бар деп біз енді қазір санап жүре башладық оны. Мен келдім мұнда Ардас Пайыстың бұл зур юбилейына. Не деп әйтесім келе. Біріншіден, біздің татар халқында бар шундай биік, орысша айткенде глыба, татарша айткенде шундай биік кішілер, оларның әрбірсінің исемін біз білеміз. Оларны біз сақларға тиішбіз. Бигрәк те бұл ауыр вақытларда оларның ақыллы сөзлері, оларның әйткен тілеклері, қайбір вақытта олар әйткен шығарған фикірлер, шығарған законлар, указларды әйтірге тиішбіз. Бізге керек шундай ұлы кішілер. Екінші жақтан Хусейн, оказывается, Казан авиация институтында доцент болып оқытқан. Мен де көп жыллар болғанда ішледім доцент болып, әлі білендір қайбір кішілеріне мен ішледім. Юрий Васильевич Кожевников кафедрасында. Ол 65 жыл педагогикада ішле, ол бик зур. Конечно, срок деп әйтірге ана була енді. Ондан соң Ардас Сайыншының yazған полемический, шундай серьезный мәкалелерін біз әлі қазірде оқып тұрамыз. Шундай ауыр вақытлардан шыққандарын шулай бет. Бізде оқып тұрасыз, ол айткен сөздеріні, ол айткен фикірлеріні біз аны ондан соң қолданабыз өзіміздің әркімні ішлей тұрған іште. Мен ұзақ сөзіне сөйлеп тұрмын, міне уже ұзақ әйте. Сізні шундай яқшы еврейден қырқылығыз, сізні біз бик жаратабыз, бик білеміз, Татарстанда да білелер, сізні бітін дүнияда білелер. Татар болған жерде Ардас Бурғановның исені Алла берса әр вақытта да шулай биік болып тұрыр, шулай жаңғырап тұрыр. Сізге исенлік саулық тілейміз, кейінді 100 жылдық юбилейға обязательно келеміз. Алла берса. Міне бұл шын татар нелері, олар қолдан ясалған, сізні әр вақытта да шушы татар халқының ең зор, ең биіклік кісі деп санап, сізге кішкене де шындай білек тапшырамыз. Шамаил. Ондан соң мен мұнда Раил Калимуллович есімінен, қол пресс есімінен мұнда бек мотор жазған татарша сөздер бар, олардың енді тынышлап оқырсыз. Жарар ма, бек зор рахмет сізге. Давай, сақтаябыз. Bir машина шақырамыз. Benim aspirantım. Hazır yollamadığım para. Bu hani sizin barığı aspirantliğinden kurtarmayı. Aspirant vazifesinden üzerine de ilk yukarı kurtarmayı. Olacak benim. Rahmet. Bizim когда утра Смаков Ренат, очень известный юрист. А ведь Ардас Хусейнович по образованию юрист, по мышлению экономист, по духу философ. Так вот, несколько слов Смаков. Алла қалардан келді, әзгіде айтып қойыңыз енді. Нешек сіз қысқаша, көрсетіңіз, нешек қысқаша можно көп сөз айтырға. В середине 60-х я был студентом юридического факультета Казанского университета. Имя Ардаса Хусейновича было на слуху у всех. Это преподаватель истории. По всем вопросам у него свои взгляды. Острый на язык, прямой по характеру, вещи он называл своими именами. Его уважали, его любили. Потом где-то в 1956 году Ардас Хусейнович исчез. Я спрашиваю, где? Вычислили Казанского университета. В 1991 году мы здесь, я, Мухаммадиев и Рафик Кахуров организовали клуб интеллектуалов.
Вот я тогда лично познакомился с Ардас Хусейновичем. Спрашиваю Мухаммадиева, это тот Ардас Хусейнович? Да, тот, это мой учитель. Вчера вечером звонили, сказали, Ильяс Софиевич передал вам приветы. Это, говорит, мой учитель. Я его считаю своим учителем. Передайте поздравления и мой поклон. Что я и делаю. Ильяс Софиевич очень интересный человек. Он историк, он философ, у него свои взгляды на все. И на наше прошлое, и на Ленина, и на то, что сейчас происходит. Когда я получил приглашение на юбилей Ардас Хусейновича, я еще раз просмотрел его труд «Приглашение Мессии». Эту книгу надо читать, перечитывать неоднократно. Людей, которые стремились к справедливому обществу, много было. Было и таких, которые план строили. Россия – это вечная тема, как мы оказались в такой ситуации, и как выйти из этого положения.